Tripura hasteni sakduk suamungni halog sekangni selai jaka hini haste hapang bolai tongphano tabukbo kwbangma borok oxygen hayakheba thwyni BIYAL rokbai thwyna kwrwi tütwyno langma chowi tongmani mokol bwskango nuklaijak hasteni lukurok aroni bising hasteni munggonang saknainok rogose o BIYAL ni mangplirok nukjagui tongo hinkhe Tripura kamini thanglai suthogya amchai rogo bahai wngwi tongkhana hasteni sakduk suamungni halog rok o jwngjal rokno saimani no buwagrani tuidul mungbai ADC Tripura haphang tabuk beser basarni saknai nok rogo kaisa kainui khaiwi je chuktui oxygen concentrator yapharwi tongo sa salok khwai hangkorni TULASIKHOK PHCO tai BEHELA bari PHCO ADC sakduk bedekni suamung charifang adong BOROM GWNANG KAMAL kalaini yaktwi kaini oxygen concentrator tuni RWIJAKKHA abo haike saknai nogo thangui no manthogya manui oxygen concentrator hai manui nai Tripura mothani chairman tai habuwagra Prodot Kishore tai ADC Tripura haphangno kha kaham tai khulumma yapharlaikha amchaini kha kaham lukurok asalo sini Maharajani tubujak jotono saimano kwbangma oxygen concentrator Singapore ni botui phita ekeke joto tabuk sini Tripura hasteo ke bophano COVID manjagui saskos tongoi hama naimai angui tama tongthun ESC CSC tai kwbangma saknai nokrogo aboni bagui chung Tripura mothani joto MDC EM tai chini leaders rok chung baglai tongo oxygen concentrator jan kwbangma ADC amteni kwbangma jagano chung baglaikha eke takhuk chini journal ni chairman Bishu Deborma Borongara Bishu Deborma Boana Saka norok to kwbangma jagano oxygen concentrator ri tongo Maharajani tubujak eke chinoro BEHELA bari bori phaidi eke sung tubui phege kainei eke BEHELA bari ni doctor rok bosao oro bahaino patient rok phaiba any incident jokhon nango oxygen concentrator nangnai hama naimai pro obo hai tongkha eke belai samung janai ni tini chung yaphari phekya borok waina haino khatung jaglaikha tongthok laikha obo haikeni chung Maharajani khakaham Maharaja chini hastini joto borokma Hamjakmani oboni mari tini chung kaisa mari ni bathai chung yaphari kalang thangka hambai chini nangman chini boroma saitanga ekule to chini chini bubagram hambai mario tangke oma hai chini lukurong suzuki to manbagi chini lukurong asu one suzu basang tang manbagi chini bubagram biside chini o amsani lukurok chini o oxygen concentrator mangkha te pule tei bo chini doctors ro hamai mario chini doctors nurse te chini jotoni health department che staff ro hamai mario tangke nara asik sakthari covid ni joro nara chini lukurong bagi sakthari samkhai taman bagi kuya chaya sabong hobong pole samkhai taman bagi te omo haikena chini o amsani kaham khainan bagi chini to leaders of chini journal ni chairman tamote kwbangma chini social worker mo bele bele hama omo hai kaham initiative nawo chini lukurong ni bagi nara kaham responsible amdike samungta taman hamra sini TULASIKHOK je hospital lo sini di sini EM sini health ni EM sar hajar no nukja tini sinaro kaisa oxygen ni je kaisa rija kai kono nungnai yang nasnai ji sare gana uno bok tabu mori klamo proper BEHELA thanai belake sin tongthokka sini TULASIKHOK je hospital lo mohai bele nausina elakar borok kwbang जों सिन सानो बेले बेले के हामबाय माया फारो कारण सिनो रा एलाकारो म हासक करंगै सिमो TULASIKHOK जे हास्पाताल अनेक बरक गोबां फायरो आवन बाङिनो जों एलाकार बासिङै जों जगन खुसि जों ता कैसे रहना कक सार ब ताबु सिनि चेयरमैन सिनि बिसु सिनि जुनाल चेयरमैन थांकाय बिनि यागो बरि हनाय ता के सपाइनार काइनिं नाय सारा हाय नले इंगे बेले बेले के हामबाय Maharaja no hambai ताय सिनि बुवाग्रा सिनि हानो बुवाग्रा महाराज no belai belai khulum yaparo belai belai tai bono khulum yaparai tai hamba yaparai sini sarno hamba ru sin buagra hamba ru oi am dono ban maru